Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» мышқәак рышьҭахь аҳәаанырцәҟа амҩа иқәлоит. Хаҭала изҭаауа Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа роуп. Ансамбль «Кавказ» изныкымкәа еиуеиԥшым атәылақәа ирҭаахьеит. Донецки Лугански рахь акәзар, арҭ ареспубликақәа рҟынтәи ааԥхьара роуит. Дара изларҳәо ала, зегь рыла ҳманшәалоуп рҳәеит, ҭынчроуп рҳәеит. Сара дара гәхьаас исымоуп, абриаҟара уаа 50-ҩык, ахәыҷқәа раҭаацәагьы, ранацәа, рабацәа иааизгьы ыҟоуп. Уара ишәарҭаӡами абрахь ахәыҷқәа шәахьцо? Аха аҭелқәа рысҭеит дара, анацәа иасуагь ыҟоуп уахь, иахьасша аҭелқәа рысҭеит, акы шәацәымшәан, зегь рыла ҳманшәалоуп. Ҭынчроуп ҳәа абас аарыцҳауеит. Ансамбль «Кавказ» акәашаратә программала ирҭаауеит арҭ аҩ-республикак рықалақьқәа, иагьалаго Донецкынтәи, иааизакны 20 концерт дырбараны иҟоуп. Хәыҷык ргәы шьҭаҳхып. Ираҳҳәап ҳаргьы абри аҩыза ҳашҭагылаз, ишаҳхаагахьоу, иахьа аӷьараҳәа ҳшынхо, шәаргьы убри аҩыза шәԥеиԥшуп ҳәа абас рабжьаагап, ҳгәырӷьара дҳарбап, ҳконцертқәа дҳарбап. Ансамбль аҟынтәи раԥхьаӡа акәны асцена ду аҿы иқәгылоу рхыԥхьаӡара хәҩы-фҩык рҿынӡа инаӡоит. Урҭ арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи акәашарахь ирымоу агәыбылра иаздырҳарц азы ауп ааигәа ари ансамбль ахь ршьаҿақәа зеихыргаз. Урҭ дреиуоуп хымз ари ансамбль аҟны икәашо Диана Гәымԥҳа. Сара раԥхьаӡатәи аҳәаанырцә бцароума? Ааи, раԥхьаӡатәи сгәы хәыҷык ихыҭхыҭуеит, аха даараӡа исҭахуп сцарц. Сҭаацәа хәыҷык раԥхьа мама лгәы лҽанын, илҳәеит, раԥхьа бсышьҭӡом ҳәа, аха нас сара иласҳәеит зегьы шцо. Сара сымцар, дара изықәгылаӡом, нас бзиоуп, ишылҭахымыз слышьҭит. Амузыкатә темп ақәшәара, ианаамҭоу агьежьра, ацәаҳәа иашан акра, абарҭ роуп ихадоу акәашараҟны. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы ирабжьаго ахшыҩзышьҭра арҭоит. Дара акәашацәа рхаҭа ирҳәоит, асцена уанықәла нахыс ушәара ушьҭахьҟа иаанужьроуп ҳәа. Ҳгәы иахәоит ақәгылара, Нхыҵ џьа ҳанцалакгьы уи ҳзыҳәан еиҳа игәырӷьароуп, избанзар акәашаҩ дартистума дзусҭазаалакгьы инапы, ишьапы аҟазара изкызар, дцалароуп, дкәашароуп, дцәаҳәароуп. Уи азыҳәан, ҳзыҳәан уи даара гәахәара зҵоу поездк. Хәышықәса скәашоит, аха асценахь ҳанцәырҵуа сара есқьынгьы сгәы хыҭхыҭуеит, есқьынагьы сазхәыцуеит, абри иахьа ҳконцерт даараӡа ибзианы ицандаз ҳәа, аӡәгьы дкамҳандаз, зегьы ибзианы убри зегьы ҳазхәыцуеит, ҳазегьы. Ансамбль «Кавказ» Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа рахь амҩа иқәлоит амза 20 рзы. Уажәазы ргәы ацԥыҳәаны аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.